Matv^taai Sou 1410 wuov pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv, maiv dungx dingc mienh nyei zuiz. Beiv mangc Lugaa 6 zaang 37 taux 38, mingh taux 41, 42 yiemc. 7 zaang 1 yiemc. Maiv dungx dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc maiv dingc meih mbuo nyei zuiz. 2 yiemc. Weic zuqc meih mbuo hnangv naaiv nor dingc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh yaac hnangv wuov nor dingc meih mbuo nyei zuiz aqv. Meih mbuo longc haaix nyungc hlaau bun mienh, Tin-Hungh yaac longc wuov nyungc hlaau bun meih mbuo. 3 yiemc. Meih weic haaix diuc buatc meih nyei gorx-youz nyei m'zing maaih la'fapv yaac maiv hnamv taux meih ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx? 4 yiemc. Ganh nyei m'zing maaih nqanx ndiangx, meih fungc haih mbuox meih nyei gorx-youz, Gorx aah! Yie tengx gorx baan cuotv m'zing nyei la'fapv oc. 5 yiemc. Beih zaangc hnyouv njuotv nyei mienh aah! Oix zuqc zorqv cuotv ganh nyei m'zing wuov nqanx ndiangx ndaangc cingx daaih haih mangc duqv zien tengx gorx-youz baan cuotv m'zing nyei la'fapv. 6 yiemc. Maiv dungx zorqv cing-nzengc nyei ga'naaiv bun juv. Gamh nziex juv haih daaux sin daaih ngaatc meih mbuo. Yaac maiv dungx zorqv jaaix nyei la'bieiv-zou zoi bun dungz. Dungz kungx oix caaiv waaic hnangv. Norm hoc-dauh tov lorz ngaengv gaengh. Dongh mbuo beiv mangc, beiv mangc Lugaa 11 zaang 93. Dongh mbuo a'nongc hnyungv Ging-Sou mbuox mbuo gorngv wuov, a'nongc hnyungv tov nor dongh naaiv oc, naaiv dongh naaiv. 7 naaiv, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. 8 yiemc. Weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Mbuo qiemx zuqc haaix nyungc mbuo zuqc tov, tov Tin-Hungh. Mbuo zuqc tov ziouc duqv. Mbuo a'nongc nyei oix duqv nyei mbuo tov ziouc duqv. Mbuo lorz ziouc buatc, mbuo zuqc ngaengv gorngv mbuox Tin-Hungh. Mbuo longc haaix nyungc mbuo, Tin-Hungh koi nqoi ninh gaengh daaih bun mbuo. 9 yiemc. Meih mbuo haaix dauh mienh ninh nyei dorn tov jaux, tov njuov, meih oix bun la'bieiv ninh fai? 10 yiemc. Dorn tov mbiauz, meih oix bun naang ninh fai? 11 yiemc. Meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv meih mbuo nyei fu'jueiv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Die yietc zei oix bun longx nyei ga'naaiv tov ninh wuov deix mienh. 12 yiemc. Meih mbuo oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Mose nyei leiz caux douc waac mienh njaaux nyei waac nzutv zunv gorngv se dongh naaiv aqv. Naaiv norm hoc dauh gorngv hepc nyei gaengh. Hepc nyei gaengh mangc gaax mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo ginv yangh gaax haaix diuh, haaix diuh hepc haaix diuh jangv. Jangv wuov diuh mangc gaax haaix nor mingh, hepc wuov diuh mangc gaax haaix nor mingh. Oc, hepc nyei gaengh naaiv. Beiv mangc Lugaa 13 zaang 24 yiemc yaac dongh naaiv dongh deix waac gorngv oc. Gorngv 13 yiemc, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei jauv yaac kuh yangh nyei yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. 14 yiemc, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh, wuov dauh gaengh se hepc nyei jauv yaac aqc duqv yangh lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Se dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh zoqc nyei bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc baamh gen naaiv jangv aac. Baamh gen nyei jauv oc, yangh baamh gen nyei jauv deix bieqc jangv wuov diuh, yangh bieqc hepc wuov diuh se dongh wuov mingh tin-dorngh wuov diuh oc. Fai naaiv gu'nguaaic nor, haaix dauh gorngv mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx. Mangc biouv hiuv duqv ndiangx naaiv waac-beiv oc. Beiv mangc Lugaa 6 zaang 43 caux 44, dongh deix waac gorngv oc. 15 yiemc, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv nor. Mbuo zuqc mbungh oc, naaiv kang naaiv. 16 yiemc, meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo aqv. Ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv. Mungv longx njimv yaac maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. 17 yiemc, ndiangx longx ziangh longx nyei biouv, ndiangx maiv benx ziangh maiv benx nyei biouv. 18 yiemc, ndiangx longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv. Maiv benx nyei ndiangx maiv haih ziangh longx nyei biouv. 19 yiemc, haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv kuv, zungv zuqc goix guangc buov douz. 20, hnangv naaic meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv jaav douc waac mienh aqv. Norm waac, mv diuh waac-beiv, mv kang hoc dauh gorngv naaiv deix mienh Yesu maiv laengz. Yesu maiv laengz, weic zuqc mbuo mv nyiemc Yesu zoux Ziouv nor, Yesu maiv laengz mbuo benx ninh nyei mienh oc, benx wuov mienv nyei mienh aqv. Ninh gorngv beiv mangc Lugaa 13 zaang 25 yiemc taux 27 yiemc. 21 yiemc. Heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv, wuov deix mienh maiv zeiz dauh dauh haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Kungx dongh ei yie nyei tin-dorngh Die nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. 22, taux siemv zuiz wuov hnoi, mienh camv nyei oix mbuox yie, Ziouv aah! Ziouv, yie mbuo dengv meih nyei mbuox douc Tin-Hungh nyei waac yaac zunc mienv cuotv yaac zoux jiex mbuoqc horngh nyei sic camv. 23. Wuov zanc yie oix gorngv mbuox ninh mbuo, Yie liemh maiv hiuv duqv meih mbuo niaa. Meih mbuo zoux waaic nyei mienh gaanv biaux nqoi maah! I nyungc gorn-ndoqv. Dauh, maaih i nyungc gorn-ndoqv. Beiv mangc Lugaa 6 zaang 47, 49. 24 yiemc. Hnangv naaiv haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac maiv ei, maiv ei jienv zoux, maiv ei jienv zoux oc. Se hnangv yietc dauh cong-mengh nyei mienh gomv biauv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. 25. Duih domh mbiungc wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv yaac maiv mbaang, weic zuqc gomv la'bieiv-baengh gu'nguaaic. 26. Mv baac haaix dauh haiz liuz yie naaiv deix waac yaac maiv ei jienv zoux, ziouc hnangv dauh mienh hngongx mienh nor. Naaiv dauh gomv biauv yiem sai-ziou gu'nguaaic. 27. Duih domh mbiungc wuom hlo guaatv, borngz domh nziaaux buonc biauv, biauv ziouc mbaang lomh-lomh nyei mbaang mi'aqv. Dauh zoqc nyei, Yesu nyei hatc maaz. Yiem naaiv lungh ndiev Yesu ganh maaih hatc maaz gauh hlo jiex oc. 28. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, zuangx mienh mbuoqc horngh haic ninh njaaux nyei waac. 29. Weic zuqc ninh njaaux maiv hnangv ninh mbuo nyei njaaux leiz fin-saeng. Ninh nyei waac maaih hatc maaz haic. Fin-saeng ziex dauh guai gau mv baac mv ndongc jiex Yesu oc. Yesu njaaux nyei waac gengh maaih hatc maaz, zunc mienv cuotv haih zorc baengc. Ninh yaac bun en mbuo longx haic. Laengz zingh haic mbuo nyei Tin-Hungh oc. Haaix dauh doqc yaac Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.